adingklui pen Central Committee pen pathitang halabangso program aphan nelitum hoi pen sitame, youth hoi pen sitame rat aphan, Karbi Anglong arat pen Dima Hasao arat aphan through social media pen isi invitation mate kachopha. Laso aphan si nangphan chohanglo. Pen hini abangke non along nelitum thedung rally itum paman pon. Lasi non Karbi Anglong arat, Dima Hasao arat kevangji aphansi chesik dingdanglo, birta nangpale laplo. Lasi komane jongsi birta longlelang pusitame non nangtum hoi pen la alangtum aphan kapachini kangtung tu ke lalo. Labangso rally lake Hemprek rally. Lapen Sixth Schedule kepangtang rally. Labangso arni nangkedun vekji aphansi nelitum ahin pen nangtum aphan chunari pon patikri. Athema non labangso election ke kevangthu arni itum la non MP election ke lake ilitum aphan nanglitum aso apharman, nanglitum aso apharman lang pen matha pen nanglitum APHLC party aphan ke support dun mati aphansi nangchunari. Ke-ongdung apor ahut dunpiklo, keche aso atum aphan. BJP along tangka ke-endun pulote lake Bihari Bongali alongsi lake tangka ke-endunlo. Lasi duk pikpik apotsi itum akhei atum ke tangka nangpi ahut endundet pusitame nangtum ador kesopik ahut abangke chephalang dunri pusi nangtum aphan chunari pon. Lasi non ilitum ajakong kechepaklang nangji aporlo, ning isi kechepaklang nangji aporlo. Tarik 20 abang ilitum ke-ongdung arat chetongsi itum Karbi Anglong arlo kedo BJP aphan, Assam state along kedo BJP aphan, central along kedo BJP aphan itum chepaklang nangji. Je Karbi Anglong arat ke Hemprek nangvekji, pen Sixth Schedule ingtangvek nangji. Lapen itum ning isi si dolo pu halabangso arni kechepaklangji aphan. Lasi Hemprek kenangji pu Karbi atum anke, Inglong akhei anke, tribal anke, pu abang peji aphansi nelitum ahin pen chunarilo. Lalo, lasi nelitum labangso a-rally mate labangso a-program along itum athepi kenpon lake Save Karbi Anglong, Karbi Anglong pejok nang. Si Save Karbi Anglong pute kopi pi pen lo pejok nangpo. Pini itum Sixth Schedule ajakong panghang dak hangjanglo la BJP atum ke. Lasi Sixth Schedule ke itum kepangtang verji aphan, kepareng sap verji aphan si itum APHLC asong pen kam klem bom. Athe Sixth Schedule jongsi kangbor pulote itum adet ta kangbor pu le matha. Lasi labangso Sixth Schedule ke itum aphan nangkerai kompi, isi a-constitution lo, labangso constitution aphan itum kechalana nangji, kechepangtang nangji ke ilitum arideng si dolo. Lalo, lapen ke, lason athaksi low quality education. Dei, lapen itum pejok nangpo. Karbi Anglong pini quality education pusi la non Team Karbi Anglong kehangjo ke dei. Seta matha ram senang. Non het Gunotsav a-result nangtum theklong. Karbi Anglong a-result ke last. Lake chetherak meme, lake chinsu meme. Matha ram senang. Konat adet si lo kecharli aphai kekom, halabangso adet ke kevirdetji aphan birdi. Lasi non la Bongo Sena RSS atum ke, BJP atum ke, itum Inglong akhei aphan nangkepavirji aphan angkur nangkesak ke la lo kecharli along ani. Ke-ongdung a-Karbi atum matha nangji. Lo kecharli jongsi thekthelo, lo kecharli aphai jongsi kejumlo pulote halabangso akhei ke lake kevirdetji aphan lake birdi.